Roman o qadar küçlü bir şey ki, bir medeniyetniñ kulturasınıñ bir timsali, doğrumı? İllâ ki, yüzyıl evel. Bugün de mesele o qadar ne degil. Roman, roman. Amma yüzyıl evel türk dünyasında nice roman bar edi, kimde bar edi? Meselâ, bizim Şamil Toqtarğazı 1910-ncı senesi elyazma şeklinde bir romanı bar. Romanıñ adı Saadet adası. Saadet adası. Roman yazıldı. Roman bar edi. Romandan parçalar basıldı ve bu romannıñ analizi yapıldı, kandidatskiy dissertatsiya qorçaladı. Kerim Camanaqlı, 1937 senesi. Roman özü qayda? Roman yoq. 1920-nci senelerni alayıq. Bu 1910. 1900, men tam senesini aytmayım, amma yirminci dep aytam, yirminci seneleri Alim romanı, Ocalar romanı, Ocalar, Açlıq romanı, Açlıq. Üç roman yazıldı. Romanlar aqqında haber bar. Avtorı da isbat ete, Ümer İpçi, böyle romanlar. O romanlar yazıcılar arasında oquldı. Men taptım atta kontrakt, yani neşriyat Ümer İpçinen beraber kontrakt imzalay 1932 senesi Alim romanını bastırmaq içün. Anda yazıla, on beş matbaa tabağı, pyatnadtsat peçatnıh listov, mı dolžnı umnojit na dvadtsat dve maşinopisnıye stranitsı. Togda eto budet obyom romana, pyatnadtsat na dvadtsat dve, v stranitsah. Şimdi aqçasın bergenler, gonorarın, yani roman qayda? Roman yoq. Bir, eki, üç, dört roman. 1940 senesi. Neşriyatqa bereler Üsein Şamil Toqtarğazınıñ eki tom eserlerini. Qayda o eki tom? Yoq dünyada. Eki-üç tane şiir basıldı ve Molla proyekti pyesası basıldı. Toqtarğazınıñ bir şeysi yoq. Men aytam, bu az buçuq coyuqlar, az buçuq coyuqlar. Eñ çoq coyuqlar nede oldı? Mahsus saydım bunı, olân. O qadar manyak kibi olasıñ ki, başlaysıñ bularnı, ğayıplerni baqma, körme, başlay yüregiñ sızlama, başlaysıñ qıçırma, sızlama, bağırma. Ne saydım men? 1923 seneden 1941 senesine qadar qoydılar Qırımtatar devlet teatrinde, mına bugün de Gorkiy binası, Gorkiy adına bina bar da, Teatr Gorkogo, qırımtatarca qoydılar yüzden ziyade spektakl, yüzden ziyade pyesa yazıldı qırımtatarca pyesa. Tekstleri bar edi, onı rollerge böle ediler, artistler o rollerni alıp ezberley ediler ve o spektakllerni sahnada qoya ediler. Bir danesini tapınmağan, bir spektaklniñ, bir pyesanıñ tekstini yoq, dünyada yoq. Daa bir şey aytayım sizge. Ğani Murat degen aktörimiz bar edi, men onnen mahsus laf ettim, Ğani Murat. Ğani Murat. Bu adam 1929 senesi kire artist olaraq teatrge kire. Ümer İpçi oğa bir vazife bere. Onıñ yazısı güzel eken, yazısı dülber. Sağa qoşma aqça berecekmiz. Bundan evel oynalğan ve bundan soñ oynalacaq spektakllerniñ bütün pyesalarını Yañıdan yazıp alıp, cıltla, pereplötqa alıp bar. Adam otura. 1929 senesinece ne spektakller oynaldı, neler, daa qaç yıl çalıştı. Bütün spektakllerni men, dey, yaza edim ve artistlerniñ qollarına rollerni bere edim ve soñra olarnı barıp cıltlay edim. Ne içün? Çünki bugün spektakl oynaldı, para qazanıldı, yarın qazanıldı, o birisi kün endi spektakl çoq mod degil, çoq adam kelmey ve onı çetke qoyalar, başqa spektakl köstereler. O spektakl soñ bir qaç yıllardan kene çıqmaq mülkün meydanğa, bugündeki kibi. Onıñ içün, dedi, Ümer İpçi maña böyle vazife bergen edi ve men bu vazifeni yapqan edim. Qaç tom cıltlap teatrde tuta edik bütün spektakllerni. Ebet, maña o ayttı, anda barsañ, tapsañ, ermeni bir aktörı bar edi, Cetnovarov, Cetnovarov. Cetnovarov bilmek kerek o neler qayda. Keldik mında doqsanıncı seneleri, Cetnovarovnıñ oğlu sağ eken, o da bir şeyden haberi yoq. Şayda bir spektakl, bir pyesa tapılmadı. Şimdi köz ögüne ketiriñiz, bu kitaplar, 1917, 20 senesi çıqqan kitaplar, bu romanlar ve cıltlanğan pyesalar. Bir danesi bir yerde yoq bile. Yoq. Amma bugün bizim edebiyatımız nasıl ögrenmek kerek edi, ögrenilmek kerek edi? Bular olsaydı, bu romanlar olsaydı, bu kitaplar olsaydı, bu pyesalar olsaydı, bugün edebiyatımıznıñ küçü başqa türlü olacaq edi ve biz onı sıfat ceetinden da ögrenecek edik. Ebet, bugün çobanzadeler, lâtipzadeler bar, gasprinskiyler. Amma o, kene de büyük bir cüzümiz, yani büyük bir edebiyat parçamız bugün de qolumızda yoq. Sualleriñiz olsa, buyurıñ. Sualleriñiz olmasa, şimdi baqayıq, daa ne qadar vaqtımız bar. Beş daqqa vaqtımız da bar. İsteseñiz, daa tekrar devam ederim, daa bir meraqlı mevzular arada bar. Sualleriñiz olmasa, men devam eteyim. Bugünde qırımtatar edebiyatınıñ büyük problemalarından biri, biri bular tahallüsler. Tahallüs. Psevdonim. Sürgün etilmegen halqlar içün bular problema degil. Ya, sürgün etilmegen halqlar içün edebiyatları olğan, adamları olğan, kimse köçürilmedi, problema degil. Er şey belli. Qırımtatarlarında bu nomer bir problema, nomer bir. Meselâ, siz yazasız diplom işini. Alasız 1905 senesi Tercimanda çıqqan bir maqale tapasız. Qırımtatar teatri aqqında maqale. Maqaleni yaza Keşfi Çelebi. Keşfi Çelebi. Siz başlaysız tüşünmek. Keşfi Çelebini men daa güzelce ögreneyim, çünki Keşfi Çelebiniñ pek güzel maqalesi bar. Bir maqalesi, eki maqalesi. Başlaysız qıdırma onıñ biografiyasını. Kim edi Keşfi Çelebi? Siz onı eki dünyada tapıp olamaysız. Çünki o Keşfi Çelebi, Keşfi Çelebi degil de, o adam Osman Aqçoqraqlı. Añlaysızmı? Yüzlernen öyle bir momentler oldı, adamlar dissertatsiya yaza, bir de bir adamlar aqqında informatsiya bere, maqalelerini bere, amma bu adam başqa adam olğanını duymaylar. Mına, meselâ, yaqında Natalya Yablonovskaya bizde dissertatsiyasını muzakere etti ve ayta, V semnadtsatом godu dva velikolepnıh avtora bylo u krımskih tatar, odin, govorit, A. Arif, a vtoroy, A. İlmi. Takie klassnıye statyi pisali. Men aytam, Natalya, eto odin i tot je çelovek. A. Arif, eto ego psevdonim, potomu çto onıñ babası adı Arif, Arifzade, Arif dep yaza edi. A sam onıñ adı kim İlmi. Şimdi köz ögüne ketiriñiz. Meselâ, dissertatsiya muzakere olunmay ve biz oña haber bermeymiz ve o kite qorçalay dissertatsiyasını ve bütün ömür yüre ve ayta, Klassnıy avtor bıl A. Arif, eşö odin klassnıy avtor İlmi i tak dalее. To est odin çelovek v dva prevraşçayetsâ. Eger de añlamasañız, bu adam psevdonim qullandı. Şimdi baqıñız, Keşfi Çelebi. Pek meraqlı. Men bularnıñ 120, 126 danesini çezdim ve maqale bastırdım. Cenkten evelki episi. Cenkten soñki olmay. Cenkten soñ bir kere men bastırdım böyle bir maqale, bugünki adamlarnıñ tahallüslerini, meni dögecek ediler ağız. Ne içün? Çünki olar o tahallüs artında saqlana, a men olarnı açtım. Meselâ, Artur Segerman. Artur Segerman, mına böyle maqaleleri Avdette basıla, doqsanıncı seneleri kimseniñ haberi yoq, Artur Segerman kim? Rahmetli İslâmov. Soñ o maña dey, İsmail oca, ne yaptıñız be? Men dey, bu nenen beraber küreşe edim, er kesnen, politiklernen. Şimdi siz açtıñız meni adım. Bucurovağa çeşit türlü can ağırtuvları oldı. Soñ men dedim, Lilâ Bucurovağa, sen, dedim, köz ögüne ketir, mına bizler cenkten evel Yüzlernen tahallüslerimizni bugün çezip olamaymız. Çünki vaqıt keçti, kimse bilmey, biz bugün şaşmalaymız. Sen isteysiñ, biz yarın da şaşmalacaqmız. Men açıp qoyayım da, soñ isteseñiz öldüriñ, amma biz belli, bizge belli olacaq. Rıbalskaya Lilâ Alâdinova, Segerman, endi Ablâmitov i tak dalye, i tak dalye. Olarnen men çünki yürem, oğraşam, olarnı bilem, nelerni. Tahallüslerni. Keşfi Çelebi. Mına bir familiya yazayım sizge, Kerçli Mepsüse. Yüzlernen siz maqale taparsız, onıñ tübünde yazılğan Kerçli Mepsüse. Kim o? Mamut Nedim. Mamut Nedimni siz eger de bilmeseñiz Kerçli Mepsüse olğanını, aysa bizim bütün edebiyatımız bozulacaq. Ne sebepten tahallüs qoyalar? Bugünde ne sebepten qoyalar? Bugünde. Bildirmemek içün özlerini. Bildirmemek içün. Taqip etken, etmek içün. Yoq, yoq. Olar, mına, meselâ, Aqçoqraqlıdan başlayıq. 1905 senesi, Keşfi Çelebi ala. O adam yaşay Bağçasarayda. Adam, adamnı er kes bile. Teatr oynaylar adamlar.